Phaikuni achiklo niphai 12 arni pen kechengpon Dhansiri ahavar apharman kechengsi VDC Cup Phaikuni niphai 14 arni nithom kechok arni mesen pen kechun. First VDC Cup kepathu along palongni adim pathu aklam jongponlong. Pool A playground lake Daldali Mensing Timung arong lapen Pool B playground Rupsing Hanse arong alongsi pathuponlong. Nithom kechok arni Pool A along kechengsi kepathupon lake TK United FC lapen Master FC angbongsi pathuponlong. Laso along TK United FC atum kethek muchot ajok 8-1 pen Master FC aphan chepahaipondetlo. Adunthu kepathupon lake Mongve FC lapen Nagacheng FC atum pensi pathuponlo. Laso along Mongve FC atum kethek muchot ajok 2-1 pen Nagacheng Football Club atum chepahaipondetlo. Halapu Pool B playground Hapjan Rupsing Hanse arong along kechengsi kepathupon lake Vojaru FC lapen Kakuti Ronghang FC angbongsi pathuponlo. Laso along Kakuti Ronghang FC atum kethek muchot ajok 3-0 pen Vojaru FC aphan chepahaipondetlo. Lapen adunthu kepathupon lake Sikari Timung FC lapen Artungso FC atum pensi pathuponlo. Laso along Artungso FC atum kethek muchot ajok 2-0 pen Sikari Timung FC aphan chepahaipondetlo. News report, Karbi Anglong Live.